Asandal anta ingsek laplo. Lasi Lily Beypi aphan bodi, lason kebilo. Anut kaprek aphan ta hala Argentina mane netum aphan ta pisunglo lapen dak kedo amen neli chini un-edetlo. Nang Rani Kropi lapen ke nangli men ke Sikadera Pi atum aphan anta ingbeilo saplo, latum aphan police atum hor junsi. Lasi ne hor kejun pen angnim phlung kangjang hala hor kejun. La apotsi netum lake oppose lo, netum protest lo. La netum ke constitution ateng pensi keklem. Seta Arnam, Hemphu Arnam nangkerapdun pen apot nelitum rally abang ta dothu un-edetlo kalima kalang. Lake Arnam, Hemphu Arnam aphan anong pethelo netum. Netum aphan. Ha? Mic anta, battery mic anta pon-et la police atum. Lapen bang throksi aphan ke arrest pen pondetlo. Pondetlo. Non Dongka ha si dobomlo. Rose Englengpi aphan ta police atum thenglo lapen alangli sandal tribal atum aphan otyachar lo. Ami aji Autonomous State paboloi under Article 244A of the Constitution. Ami Autonomous State paboloi aru Sixth Schedule to ako strengthen koribo, ako dangor koriboloi আমি ইয়াত যুঁজি আছো। আমি ৰেলী ৰংখাং সমষ্টি সাতগাঁৱত আমি কৰিলো, কিন্তু তেওঁলোকে আমাক বাধা দিছিল। মাইকীসকল, মহিলাসকলক তেওঁলোকে, পুলিচসকলে, পুলিচ এজন দুজনটো মদ খাই পেলাই তেওঁলোকৰ চেণ্ডেল ফাটিছে, চেণ্ডেল টানিছে, ফাটিছে আৰু তেওঁলোকে পিটিছে, শ্লেপ কৰিছে হাতেৰে। বেনাৰো তেওঁলোকে ফাটি দিলে আৰু আমাক বাধা দিছিল। কনষ্টিটিউশ্যন আৰু ডেমক্ৰেচি মতে, গণতন্ত্ৰ মতে আমাক কৰিবলৈ তেওঁলোকে নিদিলে। আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছিলো, আমি গণতন্ত্ৰ মতে কৰিম, শান্তিপূৰ্ণভাৱে কৰিম বুলি। আৰু আমি নালাগে, নালাগে। বিজেপি চৰকাৰ আমাক নালাগে। নালাগে, নালাগে। বিজেপি চৰকাৰ। এনেকে চাৰিশ বজালে।